Ürmetli teleseyirciler, aqşam şerifleriñiz hayırlı olsun! Efirde Milliy qayğılar programması ve bizim bugünki musafirimiz, qırımtatar halqınıñ arasında belli leksikograf Seyran oca Üseinovdır. Seyran oca, studiyamızğa hoş keldiñiz! Alla razı olsun, sağ ol, hanım. Musafirimiznen tafsilâtlıca tanışmaq içün bizim mühbirimiz Elmara Mustafayeva azırlağan levhanı seyir etiñiz. Oca olmaq büyük iştir, çünki er balanıñ dünya baqışı mektep çağından şekillene. Vatanğa sevgi aşlamaq, ana tilini hoşluqnen ögrenmek ve milliy duyğu ile terbiyelemek ocalarımıznıñ eñ birinci maqsadı olmalıdır. Aynı böyle ceryanda qırımtatar tili boyunca ocalarnıñ eñ körümli ocası Seyran Üseinov çalışmaqta. Seyran Üseinovnıñ ömür işi olaraq luğatlar çıqarması oldı. Yazıcınıñ fikirince, bu eñ kerekli ve eñ qıyın iştir. Tilni renkli ve özgün olmasına ise şiveler yardım ete. Olar evel-ezelden berli halqımız arasında qullanılıp, onıñ eñ qıymetli mirası olaraq sayılmaqta. Balaçıqlarnı tuvğan tiline ögretmek içün Seyran bey öz renkli ve şeñli usulını taptı. Bu da onıñ yañı boyun borcuna yüz berip, edebiyatımıznı zenginleştirdi. Böyleliknen bala edebiyatında yañı müellifniñ adı peyda oldı. İstidatlı adam er şeyde istidatlıdır. Oca gençliginde ressamcılıq ve muzıka ile oğraşqan edi. Seyran Üseinov ana tilimizniñ inkişaf etmesine çeşit taraftan yardım eterek, öz büyük issesini qoştı. Onıñ topraqqa saçqan urluqlarından birinci meyvalar da ösip çıqtı. Nasıl olarnen faydalanacağımız ise tek biz ile bağlıdır. Siz çoq şeynen oğraşasız, em ocalıq etken ediñiz, em şimdi ilmiy tedqiqat merkezinde çalışasıñız. Amma men bellesem, eñ esası, bizler Vetanğa qaytqan soñ bir sıra luğatlarnıñ müellifi olğanıñızdır. Doğrusını aytqanda, men özüm de siziñ luğatıñıznen qullanam daima. Sağ oluñız. Çoq yardım ete. Alla bersin. Amma böyle bir şey, internette siznen tanışmaq içün malümatnı qana açayım da baqayım degen şey olğanda, açıp baqsam, böyle meraqlı bir delil yazılğan. Sanki de siz luğatlarnı işten boş olğan zamanda yarata ekensiz. Men bellesem, bu yañlış, Seyran oca. Çünki buña çoq vaqıt kerektir. Baqıñız, ne qadar iş yapıldı. Luğat özünden özü olmay. Pek çoq vaqıt talap ete, bilgi talap ete. Onı bu işten boş vaqıt yapmanıñ çaresi yoq. Onı birinci yerge qoymaq kerek. Sen luğat yapıp başladıñmı, özüñi bağışladıñmı şu işke, o birinci yerde turmaq kerek. Qalğan bütün işler onen bağlı. Men de işte başlağanda hepsi adamlar kibi bir derecede bile edim, bir şey bile edim, bir şey bilmey edim. Lâkin yıllar boyunca, ebet, Nafile keçkeni yoq, menim çeşit-çeşit adamlarnen körüşkenim. Çöllülernen de körüştim, yalıboylularnen de körüştim, ortayolaqlılarnen de. Olardan çoq soradım, yazdım deycegim, böyle işniñ neticesi o. Soñ da mına bizim yazıcılarımız bar, tilin saqlağan yazıcılardır. Ana şu yazıcılarnıñ yazğan şeyin men başta bir satın ala edim tükânğa barıp. Bir dane tükân bar edi, Мысль degen tükân Ferğanada. Men onıñ yanından keçmey edim. İlle kirip bir şey körsem, aman üç ekzemplâr ala edim. O vaqıtta ufaq kitapçıqlar çıqa edi. Ne mana üç ekzemplâr? Manası şu, eki oğlum, balam bar, ekisine birer dane, bir dane özüm. Añlaşıldı. Olsun dep. Deycegim, ana olarnı men er vaqıt, vaqıt taptımmı, oqup, oquy edim, böyle turmay edi mende tozlanıp. Bazı yerde barasıñ, tozlanıp tura, luğatlar, başqa şeyler, öyle olmamaq kerek. Olarnı işlemek kerek ve deycegim. Anda içine süzip ala edim bilmegen şeylerimni. Sözler olsun, atalar sözleri olsun, başqa şey olsun, episi edebiyatımızda bar. Ya bir yazıcıda, ya bir yazıcıda, ya Şamil Alâdince, ya da Yusuf Bolatta, ya da daa bir başqasında. Bugünki yazıcılar, ebet, episiniñ bilgen bir şeyi bar. O özüniñ icadında O bilgini qoya, o sözlerni qoya, o ibarelerni qoya, o frazeologizmlerni, eñ bizge kerek şey, Biz oña azaçıq keçtik. E, oña biz daa kelirmiz. Ana, olarnı andan almasañ, qaydan alacañ? Yolça yatmay bir şey, tükânda satılmay o şeyler. Onı andan toplaysıñ, öyle etip işte, ebet, vaqıt. Menim ömürim onen keçti. Başqa işnen oğraşmadım, çünki endi bir şeyge berilgen soñ, o da bilesiñ kim sebepçi oldı maña? Qana baqayıq. Rametli Basır ağa Ay, Gafarov, rahmet olsun Aşqada. canına. Onıñ evine biz bara edik, o kelgen edi Özbekistanğa. Dört adamnı toplap aytqan edi, mına, men başıñızda olayım, sizler taqsim etiñiz Kimnen Başlañız, dep ketken edi. Başladıq, e, başladıq. Soñ biri çekildi, biri çekildi. Men bir özüm qaldım. Moskvadan maña telefon. Seyran, senden millet luğat bekley! Saplap qoydı yüregime. Doğru. Endi ister de, Onıñ istemez. pek büyük tesiri oldı. Onıñ içün men başqa şeynen oğraşmayıp, şu Basır ağanıñ sözlerini yerine mümkün olğan qadar ketireyim dep, Bu maqsatnen işledim işte. Bu qaçıncı senesi olğan laf? Basır ağa sağ edi. Soñ mında ağası bar, onıñ mına o Kolçugino degen yerde. Ölgen soñ vasiyet etken, meni ağam yanına cıyıñız dep, mında ketirip cıyğan edi. Biz barğan edik onıñ cenazesine. Ğaripniñ planları pek çoq edi. Nu, nasıl? Milliy kitaphane, o vaqıtta kitaphane yoq, bir şey yoq da. Ana, endi kitaphanemiz de O bar. şey. Daa yapılacaq şey çoq. E. Amma endi bayağı bir şey yapıldı. Bayağı bir şey yapıldı. Çoq şey yapıldı. Men, bismillâ dep, ders berip başladım. Üç tane köyde. Çağırdılar meni Ablanova, dediler, davay, idi, prepodavay. Mojeş? A o soldatlar aytqan, ne mogu degen şey men de aytmadım o yerde. Ey. Mogu! Doğru. Kettim mektepke ama qollarım sallap ketem da. E. Derslik yoq, luğat yoq, bir şey yoq. Tek gazetnen Yıldız jurnalı. Soñ endi köz ögüne ketir. Bir 45 daqqa içinde bir şeyler aytmaq kerek, bir şeyler yazdırmaq kerek, bir şeyler ezberletmek kerek o balalarğa. Ana soñ başladıq işte endi dersliklerni tüşünmege. Bugünki işlegen bizim ocalarımızğa bu ceetten er şey bar desem yalan degil. Ebet, mana başınçıq sizler de tercime etesiz, yañı derslikler büyük sınıflarğa, o daa episi tekmil degil. O daa yapılıp kete, lâkin bayağı bir şey de endi çıqtı da, luğatlar da çıqtı, deycem. İşlemege bugün endi qolayca. Asıl ocanıñ işi, ondan da küç iş yoqtır. Mektepte işleymi, vuzda işleymi, qayda işleysiñ, mana sen işleysiñ. Ocalıq degen şey, e. Aliy oquv yurtunda ders beresiñ, sen onıñ lezetini pek yahşı Öz bilesiñ. işiñni sevmek kerek başta bir, doğrumı? Yengil iş degil. O bir baqışta yengil. Ha, siziñ otpuskañız 48 kün, bilmem daa bir şeyiñiz, künleriñiz bar. Amma ya işlegen vaqıtta gecelernen yuqlamaysıñ, azırlanmaq kerek derske. Doğru. Tapmaq kerek, o mına bu kitapnı tapmaq kerek başta bir. Onı açıp, onıñ içinden bir şeyler almaq kerek da balalarğa aytmaq kerek. Yahşı işlegen ocağa bugün Temenna. tapmaq mümkün er şeyni. İstegen adam tapa da, qullana da, Şay. dersni de yüksek Şay. seviyede keçire. Şay. Amma men ne sebepten soradım mına bu siz ayttıñız da, millet senden luğat bekliy degen sözni. Bizler tap Taşkentte olğanımız zaman bizlerge anda ketirgen ediler siziñ birinci mına bu luğatıñıznı, qırımtatarca-rusça luğatı. O, Sizler anda üç Şevket müellif, Asanovnıñ çıqarğan Şevket luğatı. Asanov, siz ve Mireyev. Şevket Asanov onı yapqan, Garkovets barğan anda onıñ ekinci avtorı olğan, ketirgen Kiyevke, soñ meni çağırdılar anda. Añlaşılmağan bir şey bar Aha, eken. onıñ tarihı öyle edi. Men bardım, başladım özümcesine tüzetmege, soñ şart toqtadım. Bu menim işim degil, bunı tüzetsem razı olacaqlarmı, yoqlarmı? Bardım Doğru. redaktorğa. Aman bağlandı Garkovetsnen, o vaqıtta o Almatada edi. Şimdi de ğaliba Almatada. Vot takaya problema. Ya prileçu, dedi. Aqiqaten de bir kün baqam, kelip çıqtı anda. Men yapqan şeylerim baqtı, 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 bilirsiñ, aldı telefonın Taşkentke. Şevket, tretim avtorım slovarâ будет Seyran Memetoviç Üseinov. Şart taşladı. Ana öyle etip, men onı üçünci avtor oldım. Lâkin, işte, o 120 saifeden endi nesi, peçatı da bar edi, tiraj. Men onı eki yüzden ziyade yaptım. Qoştım. Çıqarğan şeylerim oldı, çünki anda bazı bir sözler kelişmey edi. Slova pervogo râda est, slova vtorogo râda est. Doğru. Ziyadece qullanılğan ve pek siyrek qullanılğan sözlerniñ. Bazı luğatlarıñızda siz bir özüñiz müellifsiz. Qalğanlarında, mına, mına bu luğat misal olaraq, Mında eki mında eki. Bekirov. Asılında bu büyük-büyük luğatlar Akademik luğatlarda on, 12 müellif ola. Acet barmı o qadar adamnı toplamaq ya da bu tek akademik seviyesine lâyıq olğan luğatlarda kerekmi? Ebet, bir adam er şeyni bilemey. Bunı men çoq işittim. Seyran bir özü bir tilni bilmey, bir özü yaza luğatnı degen şeylerni de aytqanlar. Men bunı pek yahşı añlayım. Qayda o kollektiv? O kollektivni yapmaq kerek de. Doğru. O kollektivge işlegen içün para bermek kerek. Vaqıt ayırmaq kerek, yer ayırmaq kerek. E, yoq da o şey. Men bu şeylerniñ episini añlap, menim qolumdan ne kele, ne qadar men yapıp olam, men onı yapayım da. Doğru. Soñ belkim kelir öyle bir zamanı, mına sen aytqan şeyiñ, o strukturalar olur, Anda soñ devam eterler, çeşit türlü onı hani o qazğalap içinden taparlar keregin, kerekmeyini, er şeyi yerli-yerine qoyarlar degen fikirnen ale bugün şu. Bir adam da yanıma qonşu yoq da öyle celp etkeyim bu işke. Siziñ neñiz barmı, uçenigiñiz deyler. Sizden soñ bunı devam etecekler barmı degen şeyni soraylar. Men bugünki küngece tapamadım öyle adam. Yoqtır. Studentlerge de aytıp baqtım. İşte, yañı uzaq yerden nasıl kelecek? Canköyde otura, misal içün. Qatnap olacaqmı? Olmaycaq şey. Bu sebeplerden men özüm qolumdan kelgenini yaptım. Yañlış yaptımmı, doğru yaptımmı, o başqa sıra. Yañlışlarım bardır, hiç inkâr etmeyim. Yañılmağan bir Alla. Yañlışmağan bir Alla deyler. Doğru. Men olarğa aytam, tapıñız, telefon etiñiz ya da yazıñız. Men quvanırım. Yazğan soyu da bar, telefon etken soyu da bar. Aman kirsetem, yerine qoyam. İstek kerek, yürek kerek ve temiz qalp kerek. Temiz qalp, Bazıları yañlışıñnı tapsa, Davulğa qoyıp zurnanen Zurna ne deyler şu? çalalar. E, davulğa qoyıp zurna çalmaq. Ana, E, sen öyle yapmağa tırışalar. Adamnı tekaran basmaq. Aşalayım men, nu. Ne tapasıñ sen ondan? Ne keyf çatasıñ ondan? Ne kâr tapasıñ sen ondan? Ne içün sen aşalaysıñ meni? Sen maña yardım et. Soñki vaqıtları bizim tilimizge acayip dülber, mustaqil, özü özüne, men bellesem, yaraşqan tilge olur-olmaz yerde türk tilinden sözlerni qoşalar. O qadar yıl Özbekistanda yaşadıq da, birimiz özbek tilini kirsetmedik tilimizge. Bizim tilimizge uyğun kelmegen ibareler bar. Mına bu yolnı da bekim siz talebelerge ögretesiñ, mından çare tapmağa, nasıl etip eserlernen qullanıp da luğatlarnı tizmege kerekligi aqqında. Mında qaytıp kelgen soñ pek çoq türk sözleri qullanıp başladılar. Ebet, anda oqup kelgen balalar anda nasıldır olarğa yapışa o ketire. Lâkin anda barmağan, ayağı basmağan soyları şunı mında qullansa, men de sen kibi hiç razı olıp olamayım şu şeynen. Meselâ, biz qoñşu yaşaymız, menim ötmegim bitti. Ne yapayım men? Çapıp baram saña, hanım, yarım buhanka ötmek berse maña, ötmegim qalmadı, tükânlar da qapalı. O vaqıtta o kelişken şey. Amma özüñde olıp turıp, canım-canım sözçiklerimiz, ibareçiklerimiz, frazeologizmlerimiz olıp turıp da, biz olarnı çetke çekip taşlap, barıp olarnıñ nesini alıp kelsek, kelişmegen şey, çirkin şey. Öyle şey olmamaq kerek. Sen türk tilini ögren. Türkiyege barsañ, laf et olarnıñ tilinde. Doğru. Bu pek yerli olur. Lâkin mında kelgen soñ, seniñ mında özüñiñ halqıñ bar, özüñiñ tiliñ bar. Öz tiliñde laf et. Er bir milletniñ tilini saqlap kelgen bular yazıcılardır. Olarnıñ etken işini, nasıl deyim saña, fiyatını kesmege mümkün degil asıl. Yazğan eserlerinden men bek faydalandım ve faydalanmaq kerek. Garkaves kelip ketkende böyle dedi, Posadite studenta, ben rusça aytacam, posadite studenta, pust on vozmet vot proizvedeniye odno i prâmo po slovam, Doğru. po slovam. Metodom vıborki deyler. Da, a potom postavite v alfavitnom porâdke i, pojaluysta, vam Slovar. Est baza dlâ slovarâ. Pek doğru şey aytqan edi. Amma yapmaq kerek. Mıtlaqa yapmaq kerek. Çünki bu kene de bizim tilimizniñ dülberligini aks ettirgen bir luğat olacaq, doğrumı? Ebet. Öyle de bir salmaqlı. Em dülberligin, em tolulığın. Doğru. Çünki olarnıñ qullanğan ibarelerini bile bizler bugün qullanmaymız. Unutamız, bilmeymiz. Men şivelerimizge de pek büyük emiyet berem. Edebiyat tilini berem, mıtlaq havuzlar içine Bu şivede böyle, bu şivede böyle, bu şivede böyle dep berim. Ya da eskirgen söz olsa, ya da Gasprinskiyniñ qullanğan bir sözü olsa, ya da Osman Zaatovdan Kodeks Kumanikusnıñ bile men süzip çıqtım, anda qullanğan sözlerini de qoyam yançığına. Doğru. Oqusınlar, episini bilsinler. Doğru. Nu, tamam, Radlovnıñ usulı. O da öyle yaza edi. E. Episi şivelerde, qaysı O, nareçiye dey edi, o, keñişçe elbet. O, o zaman tillerge til demey ediler de. Türskiy nareçiye dey ediler, e, on doquzıncı asırnıñ soñlarında. Siz qırımtatar frazeologiyasına da toqundıñız. Ebet. Ayrıca bir turğan şeydir. Doğrumı, Siran oca? Bu balaban soy. Bu ufaq soy. Üç tilli ve birinci yerde mında rus sözleri, mında qırımtatar sözleri, mında ukrain sözleri. A mında eki tilli. Bunı men bundan soñ yaptım. Ne içün? Mına, ocalarımızğa, talebelerimizge. Qolayca olsun qullanmağa, formatı ufaqça, bu qıyın, ağır. Evde turacaq bir şey, bunı özünen alıp keledi bile. Ne içün añlatayım, frazeologiya aslında tilniñ hazinesidir, doğrumı? Şay. Bütün bizim menligimizni aks ettirgen, bütün bizim adetlerimizni, qırımtatar halqı qırımtatar halqı olaraq aks ettirgen bir vastadır frazeologik ibareleri. Em de frazeologik ibareleri kimseni pervasız qaldırmay. Bir misal. Mına, açtım şimcik bir misal oqumağa isteyim. Rus tilinde davat volü rukam degen şey bar. İli kulakam. Tak. Nasıl etip aytayıq eken bunı tatarca? Aha, onı ekvivalenti olmaq kerek. Bunı yaşlarımız başlay tercime etmege. Yoq, yañlış. Daima qarşı tura edim buña. Yumruqlarğa yol bermek deymi, ne dey, episi özcasına yapa o. Bugün öyle şeylerge çoq rastkelemiz. Dojd idötnıñ, yağmur yağa demey, yağmur kete. Kete. Ya da maşina yıqıldı. Öyle bir acayip şeyler yapalar. Baba-dedelerimizde Bizge qalğan miras bar. Olar onı işlegenler, ya eñ yahşı variantını tapqanlar, yani o O qatıp qalğan şekilde. Elmaznı, taşını tapıp, er tarafını yıltıratıp qoyıp, bizge qaldırğanlar, biz onı tek bilmek kerekmiz. Olar ne degenler mında? Qollarını yibere bermek. Gde tut kulak? Tut kulaka net, niçego net. Davat volü Rukam ili kurakam. Bunı siz eserlerden aldıñız, e, Seyran oca? Bunı em eserlerden aldım, em diñlep qulağımnen. Bazı yerde tapamayıp ekvivalentini can çekişesiñ. E. Qoñşulardan da telefon etip sorayım, rastkelgenlerden de sorayım. Onı azaçıq özüñden yiberseñ, soñ özü özünden kele. Tapsañ, bala kibi quvanasıñ. E. Tapmasañ, ana, Can çekişesiñ da. Doğru. Öyle yerçikler de bar. Tekaran yaqınca bir şeyler uydurıp yazdım, amma özü degil, bilem, özü degil. Çünki o suniy ola, e? Ebet. O bizim tilimizge azaçıq olsa da lâyıq degil. Endi boş qalmasın dep, işte, o yerçikni. Manasını añlatmaq içün. Özüm añlağan kibi yaptım, yaqınca olıp. Nu, o az, öyle soyları siyrek. Çoqça tapamasam eger, bek çoq tapılmağan Frazeologizmler qaldı çette, rus ekvivalentini tapamayım. Da, doğru. Bazı yerde tatarcasını tapamayım, bazı yerde rusçasını, eki tilli de o. Eki tilni de yahşı bilmek kerek. Amma mında üç tilli oldı. Bu asıl fena, anda ukrain tili. Ukrainlilerniñ azıçıq böyle bir gunası bar edi, olar ala ediler rus frazeologizmlerni, doğrudan-doğru tercime ete ediler. Luğatlar bu büyük, faydalı şey, lâkin siz tek luğatlarnen oğraşmaysız. Bir talay toponimika boyunca, mına men bilem siz anañızıñ doğğan köyü aqqında, e, Quş ve Quvuş ve quvuşlılar degen kitap, Toponimika, buña ne sebep oldı, Seyran oca? Biz azıçıq yavaş-yavaş Başta bir mına bu balalar oğlannen edebiyatına da nasıldır ketemiz. dostluğımız bağlanğan edi bir on yıl evel. İgor Belânskiy, bu bütün Qırım, ne içün sevdim men o adamnı? Qırımnı seve edi bu. Doğru. O Qırımnı sevgeni içün men onı sevdim. Er yerni aylanıp çıqıp, yapqan bir luğat, maña da kele edi, ayta edi. Soñ bir kere degenler oña, davay tolkovaniye svoim etim. Şo eto oznaçayet po-russki? Keldi maña, eto problema, tolkovaniye şas dat kakomu terminu, eto izuçat nado, tselıy nauka. Öyle sözler bar, açıq-aydın añlaşıla, Süyrütaş, geografiçeskiy obyekt. Ya da Taraqtaş, geografiçeskiy obyekt. Amma öyle yerler bar, komponentler bar, bir söz içinde bir qaç komponent, olar içinde qabilelerniñ adları bar, il degen, el degen komponenti bar, oturğan yeri, Devlet manasında, oturğan yeri, qonğan yeri, toqtağan. Öyle eteyik, kestirip aytmayıq, Bu dep, lâkin böyledir belki, dep yazıp qoyayıq dedim. Ana öyle etip bu şeyni men işlep çıqtım. Mana bunıñ yarısı mında toponimlerimizniñ izası, tolkovaniyası. Barmı bu Saq şeeriniñ Saq? adı? Eyi. Baqayıq. Saq. Olmaq Ne kerek. içün sorağanım, bu da tamam halqın adı. Massageti degen bir qabile bar edi. Mas, bu baş, saq, saqlar, baş saqlar. Mına bu massageti degen söz. Saki Aleksandrovka, Sarke Aleksandrovka i menim tolkovaniyem kite. Qani. Pervoye, Saki, udareniye na poslednем sloge, sloge, nazvaniye drevnего naroda. Ay, sağ oluñ. Köresiz. Vtoroye, sravnить türsköye imya, imya liçnoye mujskoye. Barmı özde? Bar. İmya sobstvennoye. Saki. Saq degen ad. Saki, pričem udareniye na poslednем sloge. I üçüncisi, rodoplemennoye nazvaniye. Sakoo variant. Ekincisi Saka, Sakiş. Ana, endi oquğan adam özü tüşünsin, ne eken bu? Öyle de ola bile, böyle de ola bile, öyle de ola bile. Amma bugünde-bugün onıñ qırımtatar variantı doğru, Saq. Çünki kerçekten de o halqnıñ adı. Saqlar ediler. Eyi. Bu faydalı, güzel, yahşı, bereketli bir iştir. Bizim kelecegimiz bizim ufaq balaçıqlarımızğa bağlıdır. Men aqlımda bar, mına bu Korney Çukovskiyniñ eserleri, men bellesem, o, onıñ eserlerini episi balalar seve. Çünki qolay oqula, qolay ezberlene, mündericesi de öyle bir meraqlı. Ebet. Siziñ tercimeñiz qoluma tüşti, bir kün ola, Yañı dünya gazetasında. Men onı soñunace oqup çıqmağance toqtamadım. Mektep programmalarında işletilemi, yoqmı? Bu planlar yapılğanda Kimse maña kelmedi, kimse teklif etmedi. Men de özüm nasıl etip barayım, Yazıq. qoyuñız anda dep. Tamam, şimdi vaqtı. E, lâkin mına onı çıqqan soñ, olar çıqqan soñ, işte tükânda peyda olğan soñ, alğanlar çoq oldı. Begenip alalar maña, soñ telefon etkenler de oldı. Pek begenemiz. O qadar sade, añlayışlı siziñ tiliñiz. Ana başqalarını alamız. Men yamanlamağa kimseni istemeyim. Doğru. Amma o. Balalar içün bala tilinde yazmaq kerek. Tırışmaq kerek. Er yerde belkim o nasıldır olmaydır, lâkin tırışmaq kerek. Bala meraqlansın. Bela, bala tilimizge sevda olsun. Balaçıqlarımızğa ufaq yaşlarından başlap tilimizni sevmeseler, bu harap, işimiz harap olacaq. Sekiz türlü balalar içün çıqqan şey. Soñkisi, men anamnen laf etem. İ mına bu, buña rusça razdatoçnıy material deyler, kartoçkalar. Ocalarğa yardım. Raqamlar, birden onğace. Bir dane dostum bar meni, Karamanov, maqsat etip qoydıq. Ulân, rus balalarında qollarında bar böyle renkli dülber şeyler. Bizim balalarda da olsun. Men daima ayta edim, resimleri de dülber olsun. Ne olsa da biz bularnı çıqarıp yetiştirdik. Ana-babalarğa endi balalarını alıp oqumağa, ögretmege, oqutmağa. Bu kitap içine bir yüregimden çıqqan nasiatım degen şey bar. Gece-kündüz derdim tildir, tüşünem, ne yapmalı? Milletimiz tilsiz qalsa, ne olur onıñ alı? Nasıl sözler tapıp bunı her kimge añlatayım? Nasıl etip tilimizni ölümden qurtarayım? Assimilâtsiya ajderhası bizni qapıp yutacaq, er bir şeyden marum etip bizni qul o yapacaq. Özümiz de, balamız da manqurtlarğa oşaycaq. Tilimizge yapışmasaq, soñu yaman olacaq. Ne ekimden, ne afızdan fayda yoq til bilmese. Öz halqınen öz tilinde becerip laf etmese, boş çiçekler açar tüşer, asıl meyvası olmaz, şay da insan tilsiz olsa, ondan bir eser qalmaz. İnsan degenim bu halq da işte. Halq da tilsiz halq olmadı, olmaz ve olmaycaq. Em de olmaycaq. Halq olğan soñ onıñ tili bar. Bizim yañı bir şey tüşünip çıqarmağa şeyimiz yoq. Dedelerimiz bizge qaldırğan asabalıq bar. Doğru. Sağ oluñız, Seyran oca, teşrif buyurğanıñız içün, kelgeniñiz içün vaqıt tapıp. Çoqtan-çoq sağ oluñız. Sayğılı teleseyirciler, körgenimiz kibi, Tilimizniñ ögrenilmesi ve saqlanılması içün çoqtan-çoq şey yapılğandır. Em de bu yönelişte bugünki musafirimiz Seyran oca Üseinov bayağı isse qoşqandır, em ileride de Alla qısmet etse qoşacaq. Kelecegimizni qayğırğan yaş nesillerimizge nasiat olaraq ise, öz ana tilimizniñ dülberligini, özgünligini, aenkligini ögrenmelerini tevsiye eter edik. Çünki ecdatlarımızdan qalma bir laf bar, Aşnıñ dadı tuzunda, adamnıñ dadı sözünde. Bugünge ise programmamız soñuna yetti. Bizlernen olğanıñız içün çoq sağ oluñız. Efirde körüşkenimiz qadar sağlıqnen qalıñız.